Piniani kan sampor fight play apor pen Karbi Cultural Society tiek pen KCS pen pherang ke amai KCS asai hemlong mate taralong solong si pedopon non kebangji indeng plika praner kep Karbi risonim so ronga je ke padopon ji apo thak kating baiting sai pon pado labang so Karbi risonim so ronga je along ningkam sturi hi ra ingko ra hini kangdang amai long tirikam amai thu bidasing ingleng MLA mai chepam pu ponsi sarsik jik pen ting baiting sai pon pado lapen de KCS tirikam amai pen mai phu Chandrosing krokong chunbang Bidasing rong pi pen chenglok ong dung tirikam amai abang phu bang phi mate klem bang ke tum chetong dun si insam jin pen pechun pon labang so amai long arse jik pen kating wai pon pado pon nang kok lake pirthia dang long kang dang flu coronavirus awur ti flu ajoine asam go pen SOP ke pangdak pona teng pen rong aje ka talon at ponjia phan ke thetan katikuk ang ringdo lasi KCS tirik pi ahin pen ceparai pon atengke rong aje ke lar pon nang kok alam the pini kang dang amai long ke pangdak pon puthor jongsi corona awur nang kliblo pulute thari mate mars achiklo ni phai isi pen ni phai pho an ronga je talon ponjia phan arsidik pen kating waiting sai pon mate chirai pon pado lapende Karbi jutang ha war amaya tum lo an phan stami ronga je farman ka chesi ka chedang ponjia phan KCS tiripi amaya himpet chuning ripon pado kapang pangdak pon lo bangso mai apu thang je dongsar pen leng pon lo puthor jongsi corona awur nang kliblo pulute area ciklo mate mars ciklo ni pai isi pen pho an ronga jira talun ponjia phan arsiji pen chingwai ponsi cheparai pon la pen tirika mamai ahin pen keklem pon nangji asai do an apor pen patang ponjia panta ini amai along chingwai pon sonthor se Karbi jutang asong hawaramai aru do anta ronga jia farman kachesik chedang ponjia phan KCS tiri amai ahin pen pajini pon